السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة معاكم برضو ماجدة الناظر، هنشرح المحاضرة رقم 17 اللي هي بتاعة ال APICOMPLEXA The other APICOMPLEXANS than malaria، لأن الملاريا برضو تعتبر فصيلة اسمها الهيموسبورينا من ضمن ال APICOMPLEXA أو السبورزوا، اللي هي كلها بيبقى فيها زيجوت وبعدين اوسيست وبعدين سبوروسيست وبعدين سبوروزويتس. كل المجموعة دي بيبقى موجود فيها السبوروجوني سايكل. احنا شايفين هنا الصور بتاعة الحاجات دي، يعني ده مثلا دي التوكسوبلازما، ده الايزوسبورا، ده اللي هو الكريبتوسبوريديوم. كل دي بتبقى الريبليكيشن بتاعها في الانتستينال تراكت as schizogony and sporogony cycles. هنعرف الكلام ده بعدين بداية من المحاضرة دي إن شاء الله. ده الأساس بتاع المجموعة بتاعة الأبيكومبلكسا، اللي هي بنلاقي إن الستيج فيها اللي اسمه السبوروزويد أو السيل نفسها بيبقى موجود فيها حاجة اسمها الأبيكال كومبلكس، اللي هو ده الأبيكال كومبلكس اللي هو متشاور عليه بالسهم من هنا لهنا كده. ده عبارة عن الأساس بتاع الكاركترستكس بتاعة المجموعة دي. باقي السيل موجود فيها نيوكليوس، بيبقى موجود فيها كمان في الأذر بول حاجة اسمها مايكروبايل اللي بتتغذى منه. بالنسبة للإيبيكال كومبلكس بيبدأ بحاجة اسمها الكونويد، وبعدين بعد كده في حاجة هنا اسمها الروبتريز، وبعدين بيبقى فيه الإيبيكال بودي. دول كلهم مع بعض هم اللي بيكونوا الإيبيكال كومبلكس. أول نوع من الإيبيكومبلكسا اللي هو بتعمل human infection per se اللي هي الايزوسبورا بيلي. الايزوسبورا بيلي ده مفيش حد ما خدوش، ده عبارة عن very light infection، او الانفكشن دي بتبقى usually self limited وبياخدها الواحد at young age وبتعدي unnoticed. في بعض الأحيان بيقولوا إنه ممكن يبقى عنده شوية لخبطة في الأمعاء، ممكن نقوله إنه هو عنده viral infection، أي حاجة تاني وبتعدي unnoticed. لكن في بعض الأحيان مع الناس اللي هم immunocompromised الايزوسبورايسيس بتبقى severe illness. على فكرة الكلام ده بينطبق على الحاجات التانية اللي هنقولها بعد كده، يعني كل دول بيعتبروا opportunistic parasites. It is a parasite of the epithelial cells of human intestine. It undergoes asexual division as well as sexual stages لما بتطلع الأوسيست which are shed in stools. يعني بيبقى موجود زي ما قلنا الشيزوجوني والسبوروجوني cycles in the same person في الانتستين، وتطلع في الآخر الأوسيست. الأوسيست دي بتتحول إلى infective sporocyst بعد كده عشان تعدي fecal-oral routes. When this divides into two spoробlasts، الأوسيست دي هتطلع بعد كده divides into two spoробlasts which form a cyst wall inside the oocyst الكبيرة and form sporocysts. بالطريقة دي كل واحدة من السبوروبلاست هتنقسم ويبقى فيها 4 sporozoids زي الدياجرام اللي شفناه قبل الايزوسبورا. It becomes sporulated or infective stage
اللي هي sporulated oocyst. في حالة لما يكون في severe diarrhea من الأيزوسبورا we can see all stages in stool. يعني ممكن نلاقي الأوسيست، ممكن نلاقي السبوروسيست، ممكن نلاقي الديفايدنج سبوروبلاست، كل ده ممكن نشوفه في الستول. Diagnosis of Isospora belli. Oocysts are transparent and can be found better in stools with iodine staining. كمان في special stain اللي هي modified acid fast stain is good for diagnosis. كمان في الحالات اللي هي severe و immunocompromised وكده ممكن نعمل السترينج تيست to find the oocysts في الديودينال content. على فكرة هو الايزوسبورا بيبقى موجود في السمول انتستين، لكن مع السيفيريتي اوف انفكشن ممكن يوصل للهول intestinal tract. ده الشكل بتاع الايزوسبورا oocyst when stained with acid fast stain. هيبقى لونه زي ما احنا شايفين احمر، وحواليه الباك جراوند مصبوغه بالميثيلين بلو باللون الازرق. دي عباره عن الاوسيست when seen unstained in stool specimens. هنا زي ما احنا شايفين دي اوسيست علشان فيها 1 سيل، لكن هنا ابتدت تعمل سبوروبلاست اللي هي ممكن يبقى موجود فيها السبوروزويدز. يعني كل واحدة من دول ممكن هيبقى فيها 4 سبوروزويدز، وبالطريقة دي تبقى infective oocyst. Symptoms are caused by the damage of mucosa with division of the parasite. They vary from asymptomatic cases، في كمان mild gastroenteritis اللي ممكن دول يبقوا self limited والواحد يعديهم ما يحسش بيهم unnoticed، أو إنها تبقى severe diarrhea and dysentery with fatal results، وده لما يكون الانفكشن extensive وواصلة زي ما قلنا لغاية اللارج intestine. الباراسايت ده وكل الابيكومبلكسا ار intracellular parasites، علشان كده التكاثر في الميوكوزال سيلز طبعا هيعمل لها severe damage. The disease also can be a case of chronic diarrhea and malabsorption similar to tropical sprue and giardiasis. هيفرق ما بينهم طبعا السترينج تيست اللي هو بيقدروا بيه يعملوا diagnosis للباراسايت اللي موجود في الانتستينال كونتنت او في الديودينال كونتنت. كمان بعد كده هنلاقي there is eosinophilia. Eosinophilia, even in asymptomatic cases, the oocysts are continuously shed in mild and asymptomatic infections also, and we can diagnose the case easily. The disease is cosmopolitan and has no special epidemiologic features، وده مهم على أساس إنه is a very common infection. تاني بنكرر ده على فكرة الوحيد في الانتستينال ابيكومبلكسنز اللي بيعمل ايسينوفيليا، عشان كده لازم ناخد بالنا من الحكاية دي. التريتمنت of
Isosporiasis is a combination of trimethoprim and sulfamethoxazole. ده بناخد 2 tablets twice daily for 10 to 20 days. الكومبينيشن ده على بعضه اللي هو عبارة عن البكتريم أو السوتريم أو بيسموه كمان خلاص. هو المهم ان هو البكتريم روش هو ده الكومبينيشن اللي بنقول عليه الترايميثوبريم مع السلفا ميثوكسازون. برضو في كومبينيشن تاني من البايريميثامين مع السلفا دايازين، وده برضو ممكن يتاخد twice for 10 days and it can be used 3 times weekly in prevention. وده طبعا بيبقى للناس اللي هم immunocompromised. بعد كده هناخد السكند باراسايت اللي هو الكريبتوسبوريديوم بارفم. كريبتوسبوريديوم بارفم ده عبارة عن very small parasite which causes severe symptoms in opportunistic as an opportunistic parasite. It is a minute coccidian with worldwide distribution. It is an opportunistic parasite which infects immunocompromised persons especially. لكن في الناس العاديين برضو بيعمل self-limited diarrhea من 1 ل 3 أيام تقريبا. It develops within the brush border. من كتر ما هو صغير it develops within the brush border of the intestinal epithelium. لكن في نفس الوقت لما بيعمل development بتاعته في البراش بوردر it interferes with absorption of solutes of materials from the small intestine. عشان كده ممكن يتسبب في السيفير diarrhea. ده الشكل بتاع الكريبتوسبوريديوم على البراش بوردر of intestinal epithelial cells. كل دي عبارة عن كريبتوسبوريديوم اوسيست موجودة في البراش بوردر، وبرضو في developmental stages تانية موجودة زي الزيجوت والشايزونت والدوشة دي كلها برضو can be seen in the brush border of the mucosal cells. Oocysts with 4 sporozoids are infective, and when swallowed, they enter the epithelium and undergo 2 asexual generations. Then the sexual stages اللي هي أو الجميتس form, and also they form within the brush border. Then they develop into sporulated oocysts having 4 sporozoids, and these are passed in stools. They are spherical 2 to 4 micromillimeter in size، يعني بيبقوا صغيرين جدا. When we examine fresh stools, they could be confused with yeast اللي بتبقى دايما موجودة في الستول عشان كلنا بناكل عيش. بنعرف نفرقهم من بعض ازاي؟ عن طريق الموديفايد زيل نيلسون ستين زي ما هنعرف بعد كده. وده الشكل بتاع الكريبتوسبوريديوم اوسيست، واخده هنا لون احمر في باك جراوند لونها بلويش ان كلر. Diagnosis is by finding the stages in intestinal biopsy، ودي بتتاخد عن طريق السترينج تيست، أو finding the oocysts in stool by acid fast stain or Shearer's sugar flotation. ده special type of flotation test بيتعمل مخصوص علشان الكريبتوسبوريديوم. ده اخترعوه جماعة اليابانيين شغالين بيه حلو قوي for diagnosis. كمان في حاجة اسمها string test زي ما احنا عارفين for finding the oocysts in duodenal contents. Indirect immunofluorescent stain can also be used for diagnosis برضو من الstool samples أو من الduodenal samples.
كمان دلوقتي detection of coproantigen by ELISA is very beneficial and very easy for diagnosis. Symptoms of the disease are أول حاجة إن الديزيز ده is a zoonosis. جاي منين؟ جاي من الكاتل، يعني الناس اللي هم بيتعاملوا مع الكاتل أو الألبان نفسها ممكن برضو بتدي الانفكشن. In immunocompetent cases the disease is self-limited diarrhea، يعني زي ما قلنا ممكن can be passed unnoticed. لكن في immunocompromised patients the diarrhea is severe watery diarrhea with fever, weight loss, abdominal pain, anorexia, and the parasites also can be found في الميوكوزا بقى بتاعة البرونكاي في اللنج أو في البيلياري tract. It can spread anywhere. Treatment, there is no effective treatment, but we can give spiramycin, which can be effective some cases. Also, somatostatin may be given subcutaneously to stop diarrhea. برضو fluid and electrolyte balance should be maintained by fluid therapy. نيجي للنوع الثالث والخطير اللي هو Toxoplasma gondii. Toxoplasma gondii is a parasite of cosmopolitan distribution. It develops in many vertebrate hosts, and the house cat is the only definitive host with the intestinal stages, and also it can act as intermediate host with the tissue stages. لكن بقية الvertebrates كلها can act as intermediate host having the tissue stages only. Morphology and life cycle. The cat gets infected with oocysts and the organisms undergo schizogony and gametogony, and finally the oocysts are passed with cat's feces. الحكاية دي بتبقى موجودة في الكات. الأوسيست اللي طالعة بتبقى لسه ما هياش infective زي حكاية الأيزوسبورا. It must form the sporoblast and sporocyst within about 2 to 5 days to be infected. The oocysts are small, about 10 by 14 micromillimeter and oval in shape. They are passed unsporulated and undergo sporulation in soil. The sporulated oocysts برضو بيبقى فيهم 2 sporocysts، كل واحدة منهم موجود فيها 4 sporozoid. This is the life cycle of Toxoplasma. It usually goes in between the cat and the rodent. في الكات هنبص نلاقي هيتكون هنا زي ما احنا شايفين في الأول شيزوجوني سايكل، وبعد كده هيتحول إلى جاميتوجينيسيس. يعني في الأول في هنا تروفوزويد وبعدين شايزون وبعدين تطلع منه سبورزويدز تاني، هترجع تاني للانتستينال epithelium بتاع الكات، وبعدين بعد كده بقى هتبدأ تكون الجاميتوجوني سايكل، وهيتكون عندنا في الأول الزيجوت وبعدين الأوسيست وبعدين الأوسيست هتطلع في الستول of the cat. Outside في الexternal environment هتتحول إلى سبوروبلاست وبعدين سبوروسيست، وبعدين السبوروسيست أو السبوريوليتد أوسيست دي هتبقى برضو مصدر للإنفكشن of mice، والسايكل ترجع تاني للكات لما تاكل المايس والرات يعني الرودنت، وتتكون جواها تاني التوكسوبلازما في الانتستين بتاعتها، أو إنه الأوسيست أو السبوريوليتد أوسيست دي ممكن ياخدها الإنسان أو
ياخدها الكاتل، الشيب، البيجز، وفي الحالة دي هيتحول إلى intermediate host with tissue cyst of toxoplasma. تمام؟ دلوقتي هنلاقي إنه ده الكلام ده يبقى في chronic or subacute infection، لكن ممكن يحصل acute infection في الإنسان. هنبص نلاقي السبوروزويتس دي بتاعت التوكسوبلازما هتروح في الأول في الريتيكولو اندوثيليال سيلز، سواء كانت في الليفر أو في السبلين، وبتريبليكيت فيها، وبعدين بعد كده تروح تستخبى فين؟ تستخبى في البرين أو في الماسلز. وده ليه؟ علشان الأماكن دي بيبقى فيها lowest immune reaction، فتستخبى فيها بقى وتحول إلى tissue cyst زي ما احنا شايفين. ممكن قوي إنه هيحصل reactivation للسبوروزويتس دي اللي هي موجودة في الاندوميتريال ماسلز في اليوترس، ونبص نلاقيها راحت نطة ناحية الفيتس وتخترق البلاسينتا وتروح للفيتس. في الحالة دي هتعمل لنا حاجة اسمها congenital toxoplasmosis. يبقى ال congenitally transmitted parasites عندنا مين؟ هنلاقي في الأول خدنا التريبانوسوما كروزاي، تاني حاجة اللي هي التوكسوبلازما جونجياي. السبوروزويتس على فكرة بتنقسم بطريقة بنقول عليها اندودايوجيني، يعني هي جوه وان سيل بنبص نلاقي بيتكون several سبوروزويتس من انقسام اللي بنقول عليه الاندودايوجيني ده، وبالطريقة دي بيبقى كل البارازايت موجود intracellular لغاية ما السيل burst out and they attack other cells. Infective oocysts, when swallowed by cat and other vertebrates, release the sporozoites أو بنقول عليهم التاكيزويتس. يعني إيه تاكيزويت؟ زي تاكيكارديا يعني rapid pulse. دول تاكيزويتس يبقوا rapid division أو rapidly active which invade the mucosa of the cat to mesenteric lymph nodes في حالة ال other hosts and many other tissues mainly lung والheart والbrain والlymphoid organs. They are crescentic 4x2 micromillimeter with central nucleus. There are two types of sporozoites زي ما قلنا. التاكيزويتس دول اللي هم بيجوا في الأول ما يكونش لسه في building of immunity، فبياخدوا راحتهم جدا وينتشروا ويتغلغلوا ويتوغلوا وينقسموا والدنيا تبقى بالنسبة لهم فرح. لكن بعد كده بقى مع البيلدينج اوف immunity يتحولوا لحاجة تاني اسمها براديزويتس. يعني برادي كارديا يعني ايه؟ لو سوري يبقى slow pulse، فدول برضو بيبقوا slowly dividing، وبالطريقة دي زي ما قلنا هيعملوا الكرونيك infection، وده بيبقى usually في البرين والماسلز على أساس إن دول lowest immunity. هنا a very small picture موريانا دي عبارة عن tissue cyst. لا سوري، دي هي اللي بتبقى موجودة as rapidly dividing sporozoites وبتعمل لنا pseudocysts صغيرة بتبقى زي ما احنا شايفين حجم السيلز جنبها تقريبا واحد. دي عبارة عن cut section في الليفر سيلز، والريبليكيشن ده كله بيبقى موجود في الكوبفر سيل. هنا هنلاقي دي التيشو سيست زي ما انتم شايفين بيبقى حجمها أكبر من السيلز اللي حواليها، ودي اللي بتبقى موجودة هنا
في كات سيكشن في البرين. Pathogenesis of Toxoplasma. Tachyzoids invade the cells, multiply, and then rupture to invade other cells. This causes focal areas of necrosis surrounded by lymphocytes, plasma cells, and monocytes اللي هم الانفلاماتوري cells. بعد كده بنلاقي إن cysts with bradyzoids form in many organs, mainly in brain and muscles due to the effect of host immunity. Asymptomatic cases are due to host protective immunity and previous exposure to the parasite. The brain has areas of focal necrosis في بعض الأحيان لما تبقى في severe infection which later calcify and appear in X-ray، فده اللي بنقول عليه cerebral calcification. كمان retinochoroiditis أو choroidoretinitis مش هتفرق، may be a hypersensitivity reaction to cyst rupture within the retina, and also a chronic progressive effect of proliferation of tachyzoids في الريتنا. الكلام ده بيحصل usually أكتر في congenital toxoplasmosis. Symptoms of toxoplasmosis عندنا disease يا إما asymptomatic في adults and children older than neonatal period، أو إنه يبقى فيه generalized infection acute infection with mild symptoms which occurs rarely in adults. It can be diagnosed as infectious mononucleosis على أساس إن الكلينيكال picture بتاعت الاتنين fever و generalized lymphadenopathy. In more severe cases, there is maculopapular rash on the skin ومعاها hepatitis يعني liver enlargement, myocarditis عشان الافكشن of the cardiac muscles, and encephalomyelitis يعني هيبقى فيه برضو affection في البرين and spinal cord. نيجي للcongenital infection. This is mainly severe and only few cases have complete recovery والباقي كله ممكن يحصل فيه deformities and handicaps. Infection in early pregnancy causes either abortion or central nervous system changes زي الانكيفالومايلايتس, cerebral calcification, hydrocephalus, microcephaly, and choroidoretinitis. Infection in the last trimester are mainly asymptomatic at birth، بس بعد كده develop choroidoretinitis later and visual deterioration. Infection of the newborn is marked by fever, pneumonia, hepatosplenomegaly, and sometimes convulsions. There is no complete recovery with later blindness or severe visual impairment or mental retardation due to brain affection. Toxoplasmosis in immunocompromised persons بقى هنبص نلاقي يا إما بيحصل الكلام ده by recent infection or reactivation of a chronic focus موجود في جسم الإنسان and is serious. It is presented by neurological symptoms زي الانكيفالوباثي مثلا أو meningoencephalitis أو cerebral mass lesions. Tachyzoids are recovered by biopsy in such cases and also can be found in reticuloendothelial system. Sorry, ممكن تبقى برضو موجودة في لا إله إلا الله
ممكن التاكيزويدز اللي هي موجودة في البرين هتعمل منينجو انكيفالايتس، أو ممكن برضو تعمل cerebral mass lesions with focal lesions and focal symptoms according للمكان اللي موجودة فيه الانفكشن، وساعات بيديفلوب كوما and progresses to death. بالنسبة للتوكسوبلازموزيس في الاميونوكومبرومايزد is very important. Diagnosis, demonstration of the organisms, and this is rarely used now, by inoculation of blood in or patient's tissues into laboratory animals or tissue culture. تاني حاجة serological test. serological test كتيرة معناها ان الديزيز ده خطير، فهنبص نلاقي من الستينات وبدأوا يعملوا serological test according للديفلوبمنت بتاعة الاميونولوجي. هنلاقي التست برضو بيحصل لها development. ففي الأول كان في عندنا 7 Feldman test, which is its basis is that the positive serum of patients makes living Toxoplasma sporozoites refractory to methylene blue stain. لكن لما التاكيزويدز دي أو السبوروزويدز تموت هنبص نلاقيها بتتصبغ بالسوبرافيتال ميثيلين بلو ستين as a homogeneous matrix. لكن في حالة إن التوكسوبلازما بتبقى living هنلاقي يبان قدامنا نيوكليوس ويبان البوستيريور اند ويبان الانتيريور اند very clearly. بعد كده second is toxoplasmine test. toxoplasmine test is an intradermal test زي بالظبط tuberculin test. تالت حاجة برضو اللي هي ال indirect fluorescent antibody وال indirect hemagglutination test, and both are promising in diagnosis of toxoplasma. كمان عندنا الإليسا أو ممكن كمان دلوقتي الاي جي ام إليسا دي اللي هي بتبقى usually used for diagnosis of toxoplasmosis now. الإليسا is the test of choice and it is simpler and more specific than other tests and can diagnose recent infection by IgM ELISA. في بعد كده هنعرف مثلا ان الاي جي ام ده في ناس اللي هي هتبقى اي جي ام بوزيتيف اي جي جي نيجاتيف يعني acute infection. both positive هتدينا الانفكشن begin to be chronic. الاي جي ام نيجاتيف اي جي جي positive means that there is old infection. Epidemiology. Toxoplasmosis is widespread in herbivorous and carnivorous animals and in birds. يعني بنلاقيها everywhere. Toxoplasmosis is widespread in herbivorous and carnivorous animals and in birds. In men, its highest rates are associated with ingestion of undercooked meat, raw milk, and in rural unsanitary conditions. Oocysts when shed in cats' feces are immature and need about 1 to 5 days in soil to sporulate. Sporulated oocysts are resistant to chemicals and low temperature but can be killed by drying or heating at 55 degrees centigrade. Tissue cysts are killed by freezing at -6 or
immediately at -21. Prevention of toxoplasmosis: meat should be heated all over before consumption or frozen for 1 day. Meat handlers should wash their hands with soap and water every change between the meats and vegetables. Also, indoor cats' litters should be cleaned daily and disinfected with boiling water. Pregnant women should avoid dealing with cats litters، يعني الصناديق دي اللي احنا بنحط فيها رمل وبنخلي الكات to void stools في المكان ده بس علشان ما توسخش البيت. هو ده اللي بنقول عليه الكات ليتر، وده اللي مفروض الحامل ما تجيش جنبه خالص، لكن برضو اي حد لازم يفضيه بحرص علشان الاوسيس are very small. They can be transmitted by inhalation. Children's playing sandboxes should be cat proof، يعني ما تجيش ناحية الساند بوكسز دي. Treatment: there is a combination of pyrimethamine and trisulfapyrimidine are used for 1 month. Also, the choroidoretinitis, a loading dose of pyrimethamine 75 milligram daily for 5 days is present. Corticosteroids are given for their anti-inflammatory action، وخصوصا لما يبقى فيه brain affection. Intravenous clindamycin is given to AIDS patients with Toxoplasma encephalitis. Also, spiramycin is given to prevent congenital toxoplasmosis, but it is also teratogenic, so we can't give it to any pregnant woman less than 3 months pregnancy. Other organisms we know about is Pneumocystis carinii. Pneumocystis carinii ده لا حد عارف له هو بروتوزوان، ولا حد عارف له ان هو فانجس، ولا حد عارف له ان هو اي حاجة تاني، لكن احنا هندرسه على اساس ان الانفكشن بتاعته لللنج بتبقى برضو مهمة في الناس اللي هم immuno compromised، ولغاية دلوقتي نستضيفه معانا كباراسايت لغاية ما يبان له صحاب. Pneumocystis carinii is a small organism of uncertain affinity. It affects a wide variety of domestic and wild animals and also affects men. It is now considered a fungus. It induces pulmonary infection similar to interstitial pneumonia in infants and in immunocompromised persons, including AIDS patients. Here are the cysts of Pneumocystis carinii in a tissue section stained by Giemsa. Here also we can see the Pneumocystis carinii bodies, but this is the cyst which contains about 8 bodies inside. These bodies are released to form other cysts. The organism may be stained by Giemsa stain or Gomori silver stain، بس دلوقتي دي يعني ما تعتبرش موجودة تقريبا إلا rarely في بعض الأحيان. Staining the cyst wall and also gram stain بتاعت البكتيريا يعني stains the intracellular
cyclic bodies as gram-negative. The cysts are about 5 to 12 micromilli in diameter, containing 8 nuclei or intracystic bodies. Single organisms can also be seen from ruptured cysts about 2 to 4 micromillimeter with simple nucleus. ده شكل السيست اهي اللي هي مصبوغة بالسيلفر، وكانت بتبقى سهلة وجميلة انها بتصبغ السيست وول، وبنقدر نشوف اذا كان في هنا نيموسيستس ولا لا، easier than the other stains، سواء كانت الجرام ستين او الجمسة اللي هي هنا وهنا. Symptoms and pathogenesis of the disease. زي ما قلنا it causes interstitial plasma cell pneumonia. At autopsy there is gray-white consolidation of the lung with foamy ground substance containing the parasites. The intracellular parasites can be seen in phagocytes and in the interalveolar septa. Children affected are from 6 weeks of life لغاية 6 months age, mainly in malnourished children. The incubation period is about 2 to 6 weeks, 30% mortality rate. The disease begins by weakness, progressive dyspnea, tachypnea, and cyanosis. Rails are not here، يعني مفيش الريلز أو مفيش الأصوات زيادة مع التنفس، and اللي بنقول عليها wheezes, and the cases are generally afebrile، يعني temperature ما بتبقاش عالية قوي، يعني يدوب 37 degrees centigrade. X-ray picture shows patchy infiltrations sparing the peripheral parts and lower lobes and crowding near the hilar areas. ده بالنسبة للكلينيكال picture بتاعة النيموسيست. In immunocompromised adults برضو بيبقى بقى فيه fulminant disease with fever, cough, but no wheezes also or no rails. The signs of severe respiratory distress are present. Blood gases show hypoxia without acidosis or hypercapnia. The X-ray shows diffuse interstitial pneumonia. Diffuse interstitial fibrosis may follow recovery from Pneumocystis carinii pneumonia. ده طبعا هيعمل برضو بعد كده debility، والإنسان هيفضل طول عمره حاسس بأنه بيبقى في عندنا اللي هو بيسموه chronic respiratory distress. ده الشكل بتاع الباثولوجي في حالة interstitial pneumonitis caused by Pneumocystis carinii. زي ما احنا شايفين الالفيولاي هنا كلها مليانة اكسيوديتس، وادي الباراسايت موجود في الانترالفيولار سيبتا. diagnosis بناخد ممكن impression smears from lung biopsy وتبقى stained بالجمسة أو بالسيلفر stain. كمان smears from bronchoalveolar lavage أو rarely seen in sputum except after chemotherapy. وكمان ممكن قوي إن احنا بنعمل positional coughing، ان احنا او يعني البوزيشن positional coughing and sneezing ساعات بيطلع برضو ان احنا ممكن نميل العيان على جنبه مثلا او لتحت شوية علشان يexpel sputum اكتر علشان نقدر نشوف الباراسايت.
All the previous smears are stained by Gomori or Gemsa stains. ممكن immunofluorescence or monoclonal antibody testing of sputum يدينا clue للdiagnosis. Epidemiology of Pneumocystis هنقول إن Pneumocystis carinii is an opportunistic parasite. The infection occurs in overcrowded infant wards, especially the malnourished ones, also in chronic patient wards زي ال debilitated or malignancy patients or in AIDS patients. Sporadic cases suggest a carrier state which becomes activated, then the patient-to-patient spread can occur. Also, airborne infection is the most common, and maybe transplacental infection can occur in infants, causing fetal pneumonia and stillbirth. كده احنا خلصنا الحاجات اللي هي الابيكومبلكسا والother parasites which are opportunistic parasites. Hope you have a benefit from this lecture and good luck. بالنسبة للتريتمنت برضو هنقوله كمان هيبقى في oral combination of trimethoprim and sulfamethoxazole اللي احنا كنا بنديه برضو في حالة الايزوسبورا in 4 to 6 hourly doses for 2 to 3 weeks. Bone marrow depression في الحالة دي is treated by calcium leucovorin. برضو البنتاميدين intramuscular daily doses for 12 to 14 days, and this is more toxic for debilitated persons. A combination of trimethoxates and leucovorin in AIDS patients may be given. A combination of clindamycin and primaquine is also used. Also, prophylactic treatment with trimethoprim and sulfamethoxazole orally is beneficial for prevention of the ward infection. Again, good luck and hope that you have a benefit from